Austrália ho Timor-Leste komprometidu atu asegura dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise iha Tasi Timor, bazeia ba Tratadu Fronteira Marítima tinan 2018. Deklarasaun konjunta kona-ba nasaun rua atu asegura dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise iha Tasi Timor-Leste, Primeiru-Ministru Timor-Leste no Commonwealth Austrália fó sai iha sábadu semana ne'e. Iha deklarasaun konjunta ne'e hateten, Austrália ho Timor-Leste komprometidu atu asegura dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise iha Tasi Timor, ne'ebé sei fó benefísiu ho tempu naruk ba povu Timor-Leste, bazeia ba tratadu istóriku entre Austrália ho Repúblika Demokrátika Timor-Leste, ne'ebé estabelese fronteira marítima iha Tasi Timor, ka Tratadu Fronteira Marítima tinan 2018, tanba Tratadu Fronteira Marítima tinan 2018 ne'e kria rejime espesiál ida ba dezenvolvimentu kampu sira Greater Sunrise nian. Durante tinan rua resin, reprezentante espesiál Austrália nian ba asuntu Greater Sunrise, Honorable Steve Brake, servisu hamutuk ho Governu Timor-Leste, Austrália no setór privadu sira ne'ebé envolve hodi kria kondisaun ba dezenvolvimentu rekursu estratéjiku ne'e. Austrália ho Timor-Leste kontente atu anunsia inisiativa importante foun ne'e hodi apoia dezenvolvimentu ekonómiku Timor-Leste, tanba povu timoroan ho australianu iha amizade no solidariedade ne'ebé kle'an. Tanba ne'e, governu rua ne'e servisu hamutuk atu hametin relasaun bilaterál no interese komún ne'ebé nasaun rua ne'e fahe hamutuk iha rejiaun ida ne'ebé mak pasífiku, estavel no prósperu. Atu apoia Timor-Leste nia dezeju ba asegura kresimentu ekonómiku ba tempu naruk nian, hadi'a padraun moris no diversifika ekonomia rai-laran, Austrália mós propoin ona atu halo investimentu signifikativu ba Timor-Leste nia futuru, liuhusi estabelesimentu fundu infraestrutura dedikadu ida ne'ebé finansia husi Austrália nia kuota rendimentu futuru husi projetu Greater Sunrise nian. Austrália mós sei estabelese fundu infraestrutura ida hodi apoia kualkér situasaun ne'ebé mak viavel komersialmente, ne'ebé mak propoin husi parte komersiál sira no hetan ona akordu husi estadu sira, bazeia ba rekizitus Tratadu Fronteira Marítima tinan 2018. Iha estimasaun katak projetu ne'e susesu bele fornese biliaun dolar barak ba fundu infraestrutura Timor-Leste nian durante projetu ne'e la'o, parte ida husi inisiativa dezenvolvimentu nasaun nian. Austrália no Timor-Leste hein atu kontinua servisu hamutuk ho ajénsia komérsiu relevante sira ba Timor-Leste nia objetivu hamutuk atu realiza dezenvolvimentu projetu Greater Sunrise. Ekipa kobertura, GMN.